tıpkı bir şerefsize. Ben senin kapında bekledim, sabahlar olmadı. Sevmişim köpek gibi, senin umrunda olmadı. Verdiler bir kara kalem, elimden hiç düşmüyor. Sen yuvanda mutlu ol, benim yüzüm gülmüyor. Bak gülüm, ben senin gibi parayla yatmadım. Alnımın teri bir parça ekmek oldu, ne yapalım? Biliyorum mutlu edemedim seni ben el gibi. Benim büyük servetim bir anamdır be dağ gibi. Başım dik yürüdüm senin görmediğin bu yolda. Şerefsizlerin içinde şeref benim gururla. Sen bileydisin, bense mahallenin serserisi. Mezar taşın altın olsa son durak gelin gibi. Allah'ım isyan etmedim sana hiçbir zaman. Kader dedim her acıya, dünya işte çok yaman. Zalimin biriyle harcadım kısacık ömrümü. Aldı gitti bende olan garip bu gönlümü. Saçlarına ak düşünce hatırla sen bu adamı. Mezarımın başında ağızlar duyunca mutlu ol. Saçların yolunca bu şarkım olsun bir hatıra. Yeter lan ben öldüm artık, okunsun bir Fatiha. Son nefeslerimi verirken duyar gibiyim feryatlarını. Giderken gülen yüzün şimdi pişmanlıklara boğulmuş. Sen benden gittin ve ben sende kaldım. Ve şimdi ben gidiyorum, senin de bende kalman dileğiyle. Elveda, elveda gülüm, elveda. Sevdamı elinle yaktın, yarim sözünde durmadın. Güller açsın mezarında, sen ateşlerde yanasın. Arabesk rapin kralı, arsız bela, iyi dinle. 2012 Sivas Arabesk Rap, bu sesi dinle. Ya Fatih Alparslan Karaçalı. Baba son, baba son, baba son.